Oi, ti. Ti'n byw ti'r gar, ti'r benfronig, Ceredigion? Os wyt ti, gwranda. Mae hwn yn bwysig. Dim jyst i ti, ond i mam a dad, myngiad y ci, a anti betiau ffansi mam. Mae doctoriaid bwrdd iechyd prifysgol Hywel Dda. So chi'n gwybod beth yw hwnna? Na? NHS ar dal ni. Maen nhw eisiau newid pethau big time. Ar ôl i doctors, pobl mwr mewn siwt a'r cyhoedd fel ti a fi, bwyso y mesur arian, lleoliadau, cyfleusterau a daearyddiaeth, maen nhw wedi torri'r rhestr hirfaeth lawr i 3 opsiwn. I'r cardis, wrth dim lot yn newid. Mae bron glais yn aros un peth, gyda cwpl o newidiadau exciting i Abereiron a Thregaron. Mae hyn yn golygu adeiladu ysbyty super-duper newid sbon rhwng Arferth a St Clair. A newidiadau radical i Llwyn Helig, Tywysog Philip, Glan Gwyli a ysbytau bach ein ardal. Do, wedes i radical. Os bo chi'n meddwl bod y syniad yn ffantastig? Gwedwch! Os bo chi'n meddwl bod y syniad yn really s***? Gwedwch! Cewch am rant ar Facebook neu beth am fathu hashtag newydd ar Twitter. Neu... Pa mae rhywch chi lift i myngu i neuad bentre a galw hibo i ddigwyddiad, galw hibo. Neu, beth am lenwi holiadur? Well, I mean, who does that these days? Ond ble bynnag chi'n dweud eich dweud, cofiwch iwso'r hashtag fe bryd eich barn yn cael ei cwnto. Ewch am bip. Bydd yn rhy hwyr codi pais ar ôl pisio.